qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov me phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog hais los ntawm Maiv Vaj hais tawm nyob rau hauv lub nroog Xeev Phaus, xeev Minnesota, sab Amelikas teb no tuaj. Es hnub no kuj poob rau lub 2 hlis ntuj vas thib 26 xyoo 2025 lawm. Vam thiab cia siab hais tias nyaj nej tsoom ua niam ua txiv nrog rau tsoom phooj tsoom ywg yuav tau txais txoj kev noj qab nyob zoo ua ntu zus thiab. Es yog nej cov ho los mus koom kuv tshiab tshiab nyob rau hauv kuv channel no los ho pab tsa ntiv tes rau kuv thiab ho pab subscribe rau kuv channel no, txhawb nqa kuv channel no kom loj hlob los yav tom ntej. Tsis tag li ntawd kuv ho muaj zaj tshiab es tso zaj tshiab los nej thiaj li tau nrog kuv koom thiab. Ces hnub no kuv tuaj ntawm no kuv yuav tuaj muab ob peb qho xov xwm coj los mus tham rau peb sawv daws mloog nyob rau hnub no. Es kuv thov caw nej tsoom ua niam ua txiv nrog rau tsoom phooj tsoom ywg ho ua siab ntev nrog kuv koom me ntsis xov xwm ntawm no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus thiab. Ces peb kuj yuav koom nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no mus rau lub teb chaws Canada. Dhau li ntawd peb kuj yuav mus rau lub teb chaws Ukraine, ces tom qab ntawd peb kuj yuav los mus rau lub teb chaws Africa thiab. Ces raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm nyob rau pem Washington DC tuaj hais tias nyob li ntawm yawg hlob Donald Trump thiab yawg hlob Elon Musk nkawd kuj tau los mus koom tes nroos ua hauj lwm los mus tau muaj ib lub hlis ntau yuav luag muaj li ob lub hlis no xwb. Nkawd kuj tau los muab tib neeg rho tawm hauj lwm yam coob kawg nkaus li ntawd. Nyob rau nag hmo xwb nkawd kuj rho tawm cov tib neeg ua hauj lwm nyob rau hauv federal coob tshaj li ntawm 1 million los yog 1 lab tus tib neeg lawm. Cov tib neeg ntawm no kuj yog ua hauj lwm thoob plaws rau lub teb chaws Amelikas ntawm no uas yog 50 lub xeev nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no 50 lub xeev no tag nrho cov tib neeg ua hauj lwm rau hauv federal no xwb kuj coob tshaj li ntawm 1.4 million los yog 1.4 lab tus tib neeg. Cov tib neeg no kuj yog tag nrho cov tib neeg ua hauj lwm nyob rau hauv tsev xoom qhaub mus rau ua hauj lwm saib xyuas cov immigration. Ces cov no lawv kuj hu hais tias yog federal txoj hauj lwm los yog cov tib neeg ua hauj lwm nyob rau hauv federal no. Yog li ntawd nyob rau li kuv hais ntawd nag hmo xwb nkawd kuj los muab cov tib neeg no rho tawm coob tshaj li ntawm 1 lab tus tib neeg lawm. Raws li yawg hlob Elon Musk nws kuj tau los mus hais tias nws mas ua hauj lwm yam busy los yog sab kawg nkaus li ntawd. Li 10 nas this xwb nws twb ua hauj lwm mus txog rau ntawm 5 mus rau 10 yam hauj lwm lawm. Yog li ntawd nkawd thiaj li los mus tshawb nrhiav cov tib neeg ua hauj lwm nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no uas yog ua hauj lwm nyob rau hauv tsoom nom tsoom tswv lawm, nkawd kuj los muab rho tawm coob kawg nkaus nyob rau ob hnub tag los no. Ces raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm hais tias nkawd kuj ua rau cov tib neeg ua hauj lwm nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no ceeb thiab ntshai kawg nkaus li ntawd. Ces nyob rau nag hmo xwb kuj muaj 21 tug tib neeg ua hauj lwm nyob rau hauv lub koom haum muaj lub npe hu hais tias DOGE, ces lawv cia li la tawm lawv txoj hauj lwm lawm. Vim hais tias lawv paub hais tias txawm yog lawv tsis la tawm lawv txoj hauj lwm los yeej yuav raug rau yawg hlob Elon Musk thiab Donald Trump nkawd los muab rho tawm. Yog li ntawd tam sim no cov tib neeg uas tseem ua hauj lwm ces yeej yog tuav plig rawv xwb, tsis paub hais tias kaj ntug tag kis los yog hnub twg hmo twg yawg hlob Elon Musk thiab Donald Trump nkawd yuav los muab cov tib neeg no rho tawm. Yog li no tam sim no qhov no kuj ua ib qho kev ceeb thiab ntshai rau tsoom pej xeem huab hwm nrog rau tej nom tswv qhib siab. Kuj muaj ntau ntau tus nom tswv nyob rau Democracy lawv party los yog lawv tog, lawv kuj ceeb thiab ntshai kawg nkaus. Nyob rau ob hnub tag los no xwb lawv kuj tau tshaj tawm lawm hais tias kom Donald Trump yuav tau saib xyuas kom zoo zoo, zoo li nws los mus ua hauj lwm ceev dhau hwv lawm. Ces ua rau tej pej xeem nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no twb tsis tau npaj txhij hais tias yuav muaj tej teeb meem ntawd tshwm sim los cia li tshwm sim rau tsoom pej xeem huab hwm lawm. Ces kom Donald Trump thiab yawg hlob Elon Musk nkawd yuav tau ib nyuag txias me ntsis nkawd ua hauj lwm ceev los yog kub dhau hwv lawm. Qhov no kuj yog ib qho kev txhawj xeeb kawg nkaus rau tsoom nom tsoom tswv lawv nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no thiab. Ces kuj tsis paub hais tias yawg hlob Elon Musk thiab Donald Trump nkawd lub hom phiaj ne, nkawd yuav los muab lub teb chaws Amelikas ntawm no ntxeev phau mus zoo li cas, es cas nkawd yuav los muab cov tib neeg nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no rho tawm hauj lwm, tsis hais nyob rau ib lub xeev xwb, txhua txhua lub xeev li yeej raug ncaws tawm hauj lwm tag nrho li lawm. Tam sim no nkawd tsuas yog xaiv tus puav uas nkawd ntseeg ntseeg siab los mus nrog nkawd ua hauj lwm los yog thiaj tseem cia ua hauj lwm xwb. Ces nyob rau ntawm ib lub hlis ntau uas President Donald Trump los ua hauj lwm no xwb, tib neeg kuj poob hauj lwm coob kawg nkaus li ntawd. Ces qhov no kuj yog ib qho kev ceeb ntshai kawg nkaus nyob rau lub sij hawm no nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no thiab. Ces txuas ntxiv ntawm no peb kuj yuav mus koom xov xwm nyob rau lub zos los yog lub nroog Ohio. Xov xwm kuj tau nthuav tawm tuaj hais tias kuj muaj ib tug txiv neej los yog ib tug txiv tsev muaj lub npe hu hais tias Paris. Nws kuj yog ib tug tub uas tuaj mus loj hlob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no, tiam sis nws kuj yug nyob rau lub teb chaws Africa. Yog li ntawd nws kuj yog thawj tug tub rog uas tuaj mus nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Nws kuj yug nyob rau lub 5 hlis ntuj vas thib 6 xyoo 1939. Ces nws thiaj li tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no, kuj nws kuj los mus dhau ua ib tug tub rog nyob rau xyoo 1962. Ces nyob rau thaum uas muaj kob tsov rog nyob rau lub teb chaws Nplog thiab lub teb chaws Nyab Laj ntawd sib ntaus sib tua, nws thiaj li raug xa tuaj mus ua tub rog nyob rau hauv lub teb chaws Nplog tiv thaiv rau ntawm kob tsov rog uas Nyab Laj thiab Nplog los yog Hmoob sib tua nyob rau ua ntej xyoo 1975 ntawd. Yog li ntawd nws kuj ua tsov rog tom qab xyoo 1975 es kob tsov rog ntawd tau swb lawm, nws kuj rov qab los nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no, tiam sis nws kuj ua tub rog ua ntu zus los mus thiab. Nws kuj mam li los mus retire los yog los mus so hauj lwm nyob rau xyoo 1985. Yog li ntawd nyob rau thaum lub 3 hlis ntuj vas thib 3 xyoo 2003 tag los no, peb tus qub nom uas yog Joe Biden nws kuj tau txiav txim siab lawm hais tias tus no kuj yog ib tug tub rog uas nws kuj nyob laus kawg nkaus, los yog nws kuj los mus ua tub rog los mus pab lub teb chaws Amelikas ntawm no los mus ntev kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd President Joe Biden thiaj li tau muab ib lub kib kub rau nws nyob rau xyoo uas 2003 ntawd. Yog li ntawd niaj hnub nim no raws li xov xwm tau nthuav tawm hais tias nws kuj tseem muaj txoj sia nyob, tiam sis nws kuj laus kawg nkaus li ntawd lawm. Qhov no kuj yog ib qho paj vav keeb kwm rau ntawm Amelikas lawv kuj tau muab tshaj tawm hais tias nws kuj yog thawj tug tub rog uas nws kuj yug nyob rau lub teb chaws Africa los yog teb chaws dub, tiam sis kuj tuaj mus loj hlob nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no, thiab kuj tau pab nom tswv Amelikas lawv ua tsov ua rog ua ntu zus los mus. Es niaj hnub nim no los nws kuj tseem muaj txoj sia nyob no ces qhov no thiaj li yog ib qho xov xwm uas lawv muab tshaj tawm nyob rau hnub no thiab. Ces dhau li ntawd peb kuj yuav mus saib xov xwm nyob rau lub zos los yog lub nroog Louisiana. Nyob rau hauv lub nroog Louisiana no kuj muaj ib tug txiv neej muaj lub npe hu hais tias Hov Kim. Nws muaj hnub nyoog li ntawm 48 lub xyoos. Nyob rau xyoo 2003 ntawd nws tus poj niam kuj tau tag lub neej txoj sia nyob rau xyoo ntawd. Ces nws kuj tsis report mus rau ntawm nws tus poj niam qhov chaw uas yog nws tus poj niam kuj noj cov nyiaj uas yog Social Security benefit. Yog li ntawd tus txiv neej los yog nws tus txiv ntawm no kuj tsis report mus rau tsoom nom tsoom tswv lawv hais tias nws tus poj niam tau tag lub neej txoj sia lawm, es kom tsoom nom tsoom tswv lawv tsis txhob xa nws cov nyiaj tuaj. Ces tus txiv neej no cia li tsis report mus ces nws cia li pheej txais nws tus poj niam cov nyiaj uas tsoom nom tsoom tswv lawv xa tuaj mus rau nws. Ces nws noj puag thaum xyoo 2003 ntawd los mus txog ntua rau xyoo 2025 no, ces nws tus poj niam cov nyiaj uas Social Security lawv xa tuaj rau nws xwb kuj tag nrho yog 144 phav thiab 176 dollar. Nyob rau thaum cov kab mob tshwm sim uas yog xyoo 2019 los yog xyoo 2020 ntawd ces lawv kuj hais tias muaj kab mob lawm no ces tsoom nom tsoom tswv lawv kuj xa tau 3200 tuaj mus rau nws tus poj niam thiab. Los tus txiv tsev los yog tus txiv neej ntawm no kuj lav tag nrho nws tus poj niam cov nyiaj tib si. Ces yog li ntawd tsoom nom tsoom tswv lawv mam li muab xwj tau hais tias nws tus poj niam twb tuag los mus ntev ntev lawm, tiam sis lawv xa cov nyiaj no tuaj mus ua ntu zus los nws tus txiv kuj muab cov nyiaj no noj tag lawm thiab. Ces tam sim no cov nyiaj no thiaj li raug ntau tshaj li ntawm ze 150 phav no. Tam sim no lawv kuj tau muab tus txiv neej ntawm no txhom coj mus kaw thiab lawv yuav muab nws cov plaub ntug coj los mus hais. Thaum kawg yog hais tias nws rooj plaub no nws swb lawm nws yuav raug mus kaw lub txim tag nrho nws ib sim neej, vim hais tias nws los mus ua ib tug neeg khib lav los yog tub sab los mus noj nws tus poj niam cov nyiaj no ua ntu zus los mus txog ntua rau niaj hnub niam no thiab. Ces ntawm no mus peb kuj yuav mus saib xov xwm nyob rau lub teb chaws Canada. Nyob rau lub teb chaws Canada raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj rau ntawm cov pej xeem nyob rau lub teb chaws Canada thiab tsoom nom tsoom tswv lawv nyob rau lub teb chaws Canada hais tias tam sim no lawv kuj tsis txaus siab rau yawg hlob Elon Musk uas nws kuj koom tes los mus nrog President Donald Trump ua hauj lwm tawm tsam lub teb chaws Canada. Nyob li ntawd Elon Musk ces nws keeb kwm no ces nws niam kuj yog ib tug poj niam nyob rau lub teb chaws Canada, ces mam li yuav Elon Musk txiv nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Tiam sis nkawd kuj mus ua hauj lwm nyob rau lub teb chaws South Africa, ces nkawd mam li mus yug Elon Musk nyob rau lub teb chaws South Africa. Ces tom qab xyoo 1989 ces lawv mam li rov qab los mus nyob rau pem lub teb chaws Canada. Ces lawv kuj los nyob tau peb lub xyoo nyob rau pem lub teb chaws Canada. Ces nyob rau xyoo 1992 ntawd ces nws niam thiab nws txiv mam li coj Elon Musk lawv tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Ces nyob rau thaum xyoo 2002 ntawd Elon Musk mam li dhau los ua ib tug neeg xam xaj los yog los mus ua neeg Amelikas xwb. Yog li ntawd tam sim no Elon Musk kuj tau los mus ntxeev siab nrog rau President Donald Trump los mus ua phem los yog tawm tsam rau lub teb chaws Canada. Ces tam sim no lub teb chaws Canada cov nom cov tswv nrog rau tej pej xeem huab hwm kuj tsis txaus siab rau Elon Musk. Lawv kuj tau hais rau Elon Musk hais tias nws niam twb yog ib tug neeg Canada. Tsis tas li ntawd nws twb los nrog lawv nyob rau pem lub teb chaws Canada tau peb lub xyoos thiab, es nws mam li tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no xwb, es ua cas tam sim no nws yuav ntxeev siab loj tag npaum yuav phem rau lub teb chaws Canada tej nom tej tswv ua luaj li ntawd. Yog li ntawd tam sim no tsoom nom tsoom tswv nrog rau cov pej xeem huab hwm nyob rau lub teb chaws Canada, lawv kuj tau los mus xee ntaub xee ntawv tshaj li ntawm 236 phav tus tib neeg nyob rau pem Canada teb tias lawv yuav muab txwv los yog muab npees tsis pub Elon Musk mus rau pem lub teb chaws Canada ntxiv lawm. Tsis tas li ntawd Elon Musk tej kev lag kev luam uas yog nws lub tuam txhab muag nws tej tsheb los kuj muag thoob plaws mus rau pem lub teb chaws Canada thiab. Ces lawv yuav muab nws cov kev lag kev luam no txwv, ho yuav muab nws txwv tsis pub nws mus nkag rau pem ciam teb los yog nkag rau daim av uas nyob rau lub teb chaws Canada ntxiv lawm. Yog li no qhov no kuj yog ib qho kev tam sim no kub ntxhov rau ntawm Elon Musk thiab lub teb chaws Canada. Kuj ntseeg thiab cia siab lawm hais tias yog hais tias zoo li niaj hnub niam no es Elon Musk kuj tseem koom tes nroo nrog President Donald Trump ua nws txoj hauj lwm yam uas kub siab lug li no xwb ces tom ntej no Elon Musk yuav tsis muaj cai mus nyob rau lub teb chaws Canada. Tsis tas li ntawd los nws tej kev lag kev luam yuav tu nyob rau pem Canada teb thiab. Ces ntawm no mus peb kuj yuav mus koom xov xwm nyob rau lub teb chaws Ukraine. Raws li xov xwm kuj tau nthuav tawm nyob rau lub teb chaws Ukraine tuaj hais tias lawv qhov kas muas nyob rau lub teb chaws Ukraine lawv kuj muab pauv me ntsis lawm. Ob hnub ntawm i mas lub teb chaws Ukraine lawv tus nom muaj lub npe hu hais tias Zelensky no, nws kuj tau txais President ib tsab ntawv uas President Donald Trump xa mus rau lub teb chaws Ukraine hais tias kom lawv yuav tsum muab daim ntaub ntawv ntawd suam npe es muab xa rov qab tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Yog hais tias lawv tsis suam npe no ces kom lawv yuav tsum them Amelikas cov nyiaj uas yav tag los Amelikas lawv pab nyiaj ntau tshaj li ntawm 500 npiav liam mus rau lub teb chaws Ukraine lawv ua tsov ua rog. Ces yog li ntawd tsab ntawv thib ib ces lawv kuj tsis kam sau npe los yog lawv kuj tsis kam xaiv. Yog li ntawd tom qab uas cov nom nyob rau sab Europe tid, lawv kuj tau koom siab tuaj mus nrog lub teb chaws Ukraine uas yog lawv tus nom Zelensky sib tham. Tsis tas li ntawd lub teb chaws Fab Kis lawv tus nom kuj tuaj rau lub teb chaws Amelikas ntawm no thiab kuj tuaj mus nrog President Donald Trump sib tham. Yog li ntawd tom qab uas lub teb chaws Fab Kis tus nom tuaj mus nrog President Donald Trump sib tham tag lawm, nws kuj tau hais rau President Donald Trump hais tias kom President Donald Trump yuav tau khov me ntsis kom nws tsis txhob qaug yooj yooj yim rau lub teb chaws Russia lawv tus nom. Es zoo li tam sim no President Donald Trump kuj raug lub teb chaws Russia lawv tus nom ntxias tau lawm. Nyob li ntawm qhov uas President Donald Trump xav tau cov liaj ia teb chaws los yog cov pob zeb muaj nuj nqis nyob rau lub teb chaws Ukraine, qhov no President Donald Trump yeej muaj cai nrog lub teb chaws Ukraine lawv sib tham txog rau ntawm txoj kev lag luam thiab xav tau lawv cov pob zeb muaj nuj nqis nyob rau lub teb chaws Ukraine kawg. Vim hais tias qhov no Meskas lawv yeej muaj nuj nqis rau lub teb chaws Ukraine lawm, yav tag los lub teb chaws Meskas ntawm no yeej tau pab nyiaj pab txiaj, pab ib puas tsav yam mus rau lub teb chaws Ukraine lawm. Ces qhov no Meskas lawv yeej muaj cai los mus nrog lub teb chaws Ukraine sib tham txog kev lag kev luam, thiab lawv xav tau dab tsi ntawm lub teb chaws Ukraine los lawv yeej muaj cai nrog lub teb chaws Ukraine tham txog ntawm tej uas lawv xav tau. Tiam sis kom Meskas los yog President Donald Trump yuav tau txhob qaug yooj yim rau lub teb chaws Russia lawv tus nom uas yog Putin. Yog li ntawd tom qab uas lub teb chaws Fab Kis tus nom tuaj mus ntsib President Donald Trump tag nyob rau lub teb chaws Meskas ntawm no rov qab mus vaj mus tsev, thiab dhau li ntawd tag nrho cov teb chaws nyob rau sab Europe tid kuj tuaj mus ntsib lub teb chaws Ukraine tus nom uas yog Zelensky, lawv kuj tau sib tham tag. Yog li ntawd kuj ua rau lub teb chaws Meskas ntawm no thiab lub teb chaws Ukraine lawv zoo li lawv kuj rov qab los mus sib nkag siab sib to taub lawm. Yog li no President Donald Trump thiaj li tau hais zoo zoo mus rau lub teb chaws Ukraine hais tias, yog hais tias lub teb chaws Ukraine lawv tej nom tej tswv kam ua kev lag kev luam nrog rau lub teb chaws Meskas ntawm no, es kam muab lawv cov pob zeb muaj nuj nqis nyob rau lub teb chaws Ukraine tso rau lub teb chaws Meskas ntawm no mus tswj mus kav los yog mus nrog lawv ua kev lag kev luam no ces President Donald Trump lawv mam li pab khawb khoom ib puas tsav yam ua tsov ua rog rov qab mus rau lub teb chaws Ukraine dua. Yog li no lawv tus nom uas yog Zelensky kuj tau teb rau President Donald Trump hais tias nws txaus siab kawg yog hais tias President Donald Trump tham zoo zoo mus rau txoj kev zoo xwb, es tsis txhob zais, es muab coj los mus tham kiag rau saum qaum rooj yam uas siab dawb paug rau lub teb chaws Ukraine ces lawv kuj muaj siab muaj ntsws kawg, lawv kuj tsis yog tsiaj yug, lawv kuj yog tib neeg yug thiab. Es yog hais tias lub teb chaws Amelikas ntawm no yeej tham zoo zoo mus rau txoj kev pab tiag tiag, ces lub teb chaws Amelikas ntawm no xav tau dab tsi ntawm lub teb chaws Ukraine los lawv yeej txaus siab yuav ua kev lag kev luam nrog rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Ces nkawd ob tug nom no kuj rov qab los mus sib tham, ces zoo li President Donald Trump thiab Zelensky nkawd kuj rov qab sib nkag siab los yog sib to taub. Yog li ntawd President Donald Trump thiaj li tau rov qab ua ib tsab ntawv thib ob, ces muab xa mus rau lub teb chaws Ukraine lawv tus nom kom lawv muab xais los yog muab suam npe rau. Yog li no lawv tus nom thiaj li tau teb hais tias lawv txaus siab hlo yuav suam npe rau daim ntawv uas President Donald Trump yuav xa mus zaum thib ob no. Lawv yeej txaus siab yuav ua kev lag kev luam los yog koom tes nroos nrog lub teb chaws Amelikas ntawm no mus lawm yav tom ntej. Yog li no qhov no kuj yog ib qho xov xwm los yog ib qho news uas zoo kawg nkaus uas lub teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Amelikas ntawm no qhov kev kam muas los yog qhov kev sib tham kuj rov qab los mus sib haum xeeb lawm. Yog li no tam sim no raws li President Donald Trump tau tshaj tawm los mus, nws kuj hais tias nws yuav teem ib qho sij hawm kom sai li sai tau mus rau lub teb chaws Ukraine lawv tus nom kom tuaj rau lub teb chaws Amelikas ntawm no, es nkawd yuav sib tham txog rau ntawm cov teeb meem no, ces nkawd yuav los mus sib cog lus thiab los mus xee ntaub xee ntawv, ces nkawd yuav txuas nkawd txoj kev phooj ywg dua, thiab nkawd yuav rov qab ua kev lag kev luam dua mus lawm yav tom ntej. Yog li no nyob li ntawm yav tag los uas thaum lawv muab sib tham es lawv tsis sib nkag siab los yog tsis sib to taub ntawd no ces nyob rau lub teb chaws Ukraine mas tam sim no lub teb chaws Russia tuaj mus muab lub teb chaws Ukraine tua puas tsuaj puas ntsoog tag nrho, lawv tej vaj tse mus rau tej fais fab ib puas tsav yam kuj tuag tag nrho li lawm. Yog li no lawv kuj tsis muaj fais fab los yog tsis muaj internet siv li lawm, ces lawv kuj tau thov lub teb chaws Amelikas ntawm no, ces lub teb chaws Amelikas ntawm no kuj tso los yog nyob li ntawm Elon Musk uas yog tus neeg muaj txiag nplua nuj no nws kuj muaj ib lub khaub cav cov fais fab los yog internet nyob rau saum huab saum cua. Yog li no lub teb chaws Amelikas ntawm no kuj tau muab lub internet uas yog Elon Musk lub no rau lub teb chaws Ukraine lawv tau siv, es kom lawv thiaj li tau siv los mus soj ntsuam hais tias ua li Russia lawv tej tub rog ne lawv tua tuaj txog qhov twg thiab lawv tuaj mus nyob qhov twg lawm no ces lawv thiaj li muaj kev ceev faj. Yog li no tam sim no raws li xov xwm tau nthuav tawm tuaj ntawm yawg hlob Elon Musk thiab Donald Trump nkawd, nkawd kuj tau hais tawm lawm hais tias ob peb hnub nram ntej i mas lawv kuj tham tsis sib haum ces yawg hlob Elon Musk thiab Donald Trump nkawd kuj yuav muab lawv lub uas tuav fais fab rau lub teb chaws Ukraine no tua los yog yuav muab kaw tsis pub rau lub teb chaws Ukraine siv lawm. Tiam sis nyob rau nag hmo lawv kuj tau muab sib tham ces kuj sib haum xeeb lawm. Ces Elon Musk kuj tau tso cai rau lub teb chaws Ukraine hais tias kom lub teb chaws Ukraine kav tsij siv nws lub tuav lawv cov internet los yog cov fais fab no mus ntxiv lawm yav tom ntej, kom coom kuaj txog rau ntawm kob tsov rog nyob rau lub teb chaws Ukraine. Es yog thaum twg kob tsov rog no xaus lawm ces lawv mam li tsis siv lawm los tau. Ces qhov no kuj yog ib qho xov zoo tuaj ntawm yawg hlob Elon Musk thiab yawg hlob Donald Trump nkawd nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no mus rau lub teb chaws Ukraine thiab. Ces cia seb hnub puav tom ntej no lawv ho muab lawv qhov kev sib tham no teem nyob rau qhov twg li cas rau li cas no los kuv mam ho rov qab muab coj los mus update rau peb sawv daws mloog txuas mus ntxiv thiab. Ces txuas ntxiv ntawm no mus peb kuj yuav mus koom xov xwm nyob rau lub teb chaws Africa. Nyob rau lub teb chaws Africa raws li tsoom nom tsoom tswv los yog tej tub ceev xwm lawv kuj tau muab tshaj tawm tuaj mus hais tias tam sim no nyob rau lub teb chaws Africa mas kuj muaj cov puav coob coob kawg nkaus li ntawd. Yog li ntawd cov tib neeg nyob rau lub teb chaws Africa no lawv kuj tau mus txhom cov puav no coj los mus noj. Yog li ntawd nyob rau thaum lub 1 hlis ntuj vas thib 21 xyoo 2025 no xwb, cov tib neeg no kuj noj cov puav coob tshaj li ntawm 419 tug tib neeg, ces kuj ua rau 53 tug tib neeg kuj tau tag lub neej txoj sia los ntawm noj cov puav no. Ces nyob rau lub 2 hlis ntuj no xwb, kuj muaj 50 tus tib neeg kuj tau tuag los ntawm txoj kev lawv mus noj cov puav no ib yam thiab. Tom qab lawv noj cov puav no tag lawm kuj ua rau lawv cia li ua npaws thiab lawv cia li raws plab ntuav. Ces thaum lawv zoo li no tuaj mus lawm ces txawm yog mus hoo maum los zoo li lawv pab tsis tshua tau, ces cov tib neeg thiaj li tau tuag coob kawg nkaus nyob rau ntawm ob lub hlis no xwb. Ces nyob li ntawm ob lub hlis no xwb cov tib neeg noj cov puav no xwb twb tuag li ntawm 103 tug tib neeg lawm. Yog li ntawd xov xwm kuj tau tshaj tawm tuaj hais tias kom nyob rau lub teb chaws Africa no thiab thoob plaws rau lub qab ntuj no los cov puav no kuj tsis tshua zoo noj. Yog hais tias leej twg noj es zoo li nws roj ntsha tsis haum no ces zoo li cia li ua rau nws mob heev heev tuaj mus ces nws cia li tau tag lub neej txoj sia. Mas kom muab tshaj rau thoob plaws ntiaj teb no thiab cov pej xeem huab hwm nyob rau lub teb chaws Africa hais tias kom tsis txhob noj cov puav no ntxiv lawm. Ces qhov no kuj yog ib qho xov xwm uas tu siab kawg nkaus nyob rau lub teb chaws Africa uas cov tib neeg kuj noj puav ces kuj tuag coob kawg nkaus li ntawd thiab. Ces yog li ntawd xov xwm nyob rau ntawm kuv hnub no tsuas muaj li no xwb. Es thaum kawg no kuv ua tsaug tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov me phooj ywg sawv daws uas nej los mus koom kuv xov xwm thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab. Es peb mam li rov qab sib ntsib nyob rau lwm niaj lwm zaus. Nyob zoo nej sawv daws. Audio Jungle.